Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла араионқәа рхадацәа аалархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Араион цыԥхьаӡа ҩымчыбжь ирылагӡаны ашықәс аихшьаала ҟарҵароуп. Атәыла ахадеи акционертә еилазаара «Газпром Промгаз» аделегациеи реиԥылара мҩаԥысит. Аслан Бжьаниа идыргалеит ҳтәыла агазификациа асхема хада апроект. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны имҩаԥысит Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҟны зылшара рацәаз, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Ердынџь Аҭеиба игәалашәаратә хәылԥазы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла араионқәа рхадацәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Иара адҵас ириҭеит раион цыԥхьаӡа ҩымчыбжь ирылагӡаны ашықәс аихшьаала ҟарҵарц. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа. Ашықәс иалагӡаны ҳзыхьӡаз, иҳалшаз аихшьаалақәа рыҟаҵара иаамҭоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада аиԥылара аартуа. Аслан Бжьаниа иеизаз адҵақәа риҭеит ҩымчыбжь ирылагӡаны раион цыԥхьаӡа имҩаԥго аусқәа ирзааҭгыларц, убри аан еиҳа ихадоу азҵаарақәа алыркаарц. Мызк ахь знык араион аҟынтәи иалху адепутатцәа еизыжәгалоуп, шәрацәажәалоуп. Иаанаго убриоуп, азҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоу рызнеишьа, акоординациа бжьашәҵоит дареи шәареи. Ииашан шәахәаԥшлап. Избан акәзар, ҳара амчрақәа анагӡатә мчоума, азин ҭызҵаауа амчқәа роума, уи еилкаауп, аха аҳәынҭқарра акоуп, ҳмилаҭ аӡәоуп, урҭ рызҵаарақәа ӡбалатәуп. Абри агармонизациа аганахьала иҳадаҳкыланы иҟоу азакәанқәа ыҟоуп, ишьҭоуп, урҭ мариаӡам. Урҭ рыӡбара аҟынгьы аимадара шәымазароуп, адепутатцәа. Аимадара шәымазароуп, ҳдепутатцәеи шәареи, убыс иаҭахуп аҭагылазаашьа ҟаларц. Блак ала шәахәаԥшуа апроблема, ҩба-хԥа ижәбо акәым, акны. Уи аҭҵаара аҭахуп, ауаа ирыхәо азҵаарақәа ҳаӡбароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳтәылаҿы афымца лашара аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Ҳаамҭазы уи аиӷьтәразы имҩаԥго аусқәа маҷым. Аха ус шакәугьы иҟаҵатәу еиҳагьы ирацәоуп. Раион цыԥхьаӡа афымца лашара аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҩымчыбжь рышьҭахь аихшьаала ҟаҵахоит. Атарифқәа шьҭаҳхит, ҳпроблемақәа ӡбаӡам, аҭагылазаашьа мариаӡам. Ахә аизгараҿы иҟои, акомиссиақәа, амайнинг азыҳәан, ԥынгыла азҭо акомиссиа иҳамаз русушьа зеиԥшрои? Алашара ҳарымҭеи ҳаҩызцәа? Ус есымшагьы иҟалаӡом. Уи шаҟалаз, ҳауаажәлар пату рықәырҵоит иахьа Урыстәыла иҟоу аиҳабыра. Убри иахҟьаноуп изаҟалаз. Уи аганахьала проблема ҳаӡбартә аҭагылазаашьа ҳзаԥымҵаӡеи? Уи шәара ишәуалу усоуп са сызлацәажәо, аԥара аизгароума ақыҭа цыԥхьаӡа. Убригь ҳалацәажәоит, ихьӡ, ижәла ақыҭаҿы иҟази, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ацифрақәа рыла иҳашәҭоит. Ауалқәа иахьазҳаз, иахьмаҷхаз, нас, ишәыӡбои, ақыҭа аиҳабы аус зымуз иҿы шәгәаанагарақәа? Раион цыԥхьаӡа шаҟаҩы нхо, рсоциалтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, шаҟаҩы атәанчахәы роуа, аусурҭа ҭыԥ змоуи измами рстатистика, анхамҩатә шәҟәы азхьаԥшра, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны раион цыԥхьаӡа имҩаԥго аусқәа, ақыҭанхамҩа уҳәа ирацәоуп араионқәа рхадацәа ззааҭгылаша азҵаарақәа. Анаҩстәи аиԥылара мҩаԥысуеит ԥхынҷкәын 23 рзы. Иара убасгьы иазгәаҭан есҩымчыбжь Аслан Бжьаниеи араион ахадацәеи реиқәшәарақәа шымҩаԥгалахо. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниеи акционертә еилазаара «Газпром Промгаз» адиректор хада Николаи Старунски зхадараҿы дыҟоу аделегациеи реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа Аслан Бжьаниа идыргалеит ҳтәыла агазификациа асхема хада апроект. Иара аус адулан Аԥсны аекономика аминистрреи «Газпром Промгази» рнапызҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иааидкыланы аусурақәа зегь шықәсык иалагӡаны ихыркәшахоит. Апроект асхема хада изларбаз ала, амҩатә хсаала еиқәшаҳаҭны анапаҵаҩын. Уажәазы асхема хада апроект аус адулоуп, уи атәыла ахадара ирыдыргалеит. Иара асоциал-економикатә ҿиаразы инвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡоуп, ҳазҭоу ашықәс азы ихыркәшахоит. Аӡыргараан атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит ари апроект шхадоу, убри аан иазгәеиҭеит уи афымца амчхара иаиуа ақәыӷәӷәара армаҷра шалнаршо. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион аҿы зеиҭашьақәыргылара иаҿу аԥсшьарҭатә база даҭаан игәеиҭеит. 16 еихагыла иҟоу аобиект иааиуа ашықәс аԥхынразы иаадыртраны иҟоуп. Аԥсшьарҭатә ҭыԥ аиҭашьақәыргылара ашьҭахь 600-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра рыдкылара алшоит. Актәи, аҩбатәи аихагылақәа рҿы акрыфарҭеи ақьафурҭеи аартхоит. Аԥсшьарҭатә ҭыԥ иахьаҵанакуа абассеинқәа ҩба ҟалоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп аишьцәа Сыҷанаа рхарџьала. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ацитрустә шәырқәа еизыргоит Донбасстәи республика руааԥсыра рышҟа адәықәҵаразы. Ари аус ҷыдала иадгылеит ауааԥсыра. Уи азы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, иара ахылаԥшра аиҭоит аиҿкааратә усқәа шымҩаԥысуа. Аслан Бжьаниа аԥшьашаҽны Гәылрыԥшь араион даҭааит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Гәылрыԥшь араион Кациа қыҭа ҳаблаҟны еиҿкаауп ацитрустә шәырқәа реизгарҭа. Арахь ауп иахьаарго араион аҿы анхацәа хатә гәаԥхарала Донбассҟа ирышьҭырц иҿырхуа амандарина. Ари аҭыԥ даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаау атәы. Когда услышали о том, что нам поручено готовить такой гуманитарный груз, люди восприняли это с воодушевлением. Вот на сегодняшний день у нас ещё порядка 9-10 дней времени есть. Я думаю, мы не просто уложимся. Есть сёла, вот как сказал Алик, которые обратились вчера, буквально узнали о том, что раздаются ящики под гуманитарную помощь детям Донбасса. Обратились к нам, почему к нам не поступили ящики, нам дайте, мы хотим принять участие в этой акции. Мы сегодня вечером ящики развезём по этим сёлам, это Уарча, Бабушара. Будем ещё подключать Агудзеру, скорее всего, потому что и в Агудзерах тоже есть частные дома, где имеются мандарины. Будем завлекать всех, это же добровольное дело. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агуманитартә цхыраара аҟаҵара зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Большое всем спасибо, уважаемые жители села, за ваш труд. Живите долго, счастливо, несмотря на то, что есть определённые проблемы. Эти проблемы тоже поэтапно, постепенно будем решать. Самое главное, чтобы был мир и созидательный труд. Иазгәаҭатәуп Донбассҟа агуманитартә цхыраарак аҳасабала идәықәырҵо ацитрус шәырқәа шеилырхуа. Ари аус рнапы алакуп Кациа қыҭа инхо ауааԥсыра. Дара ирҳәеит изҿу аус гәыкала ишынарыгӡо, избанзар ирдыруеит Донбасстәи ареспубликақәа 10 шықәса рыҩныҵҟа ирхыргахьоу агәаҟра. Ҳара иҳалшо акы ыҟазар дара зҿлымҳарада иаанҳажьуам рҳәон анхацәа. Гәылрыԥшь араион аҟнытә гуманитартә цхыраарак аҳасабала еизгахоит 60 тонна рҟынӡа амандарина. Иааидкылан Аԥснынтәи Донбассҟа ашықәс ҿыц аламҭалаз идәықәырҵаран иҟоуп 100 тоннак инарыцны ацитрустә шәырқәа. Даур Инаԥшьба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа диԥылеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума афедералтә еизара аабатәи ааԥхьара ашәарҭадаразы ахеилак ахантәаҩы Андреи Картаполов. Аиԥылара иалахәын атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаа Фазлыбеи Аҩӡбеи Асҭамыр Аршбеи. Иара убас Жәлар Реизара атәылахьчареи ашәарҭадареи рхеилак адепутатцәа. Аиԥылараҿы ҳтәыла ашәарҭадара иадҳәалаз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Большое вам спасибо, что вы имеете возможность и желание посетить. Мы об этом услышали позавчера в парламенте Республики Абхазия, были рады. Мы уже с вами второй раз встречаемся. Вот. Правда, было зрелищно первый раз на учениях «Кавказ-2020» на полигоне Капустин Яр. Я хотел бы прежде всего передать вам огромный привет от Государственной Думы Российской Федерации, её председателя Вячеслава Викторовича Володина, моих коллег, депутатов, коллег по Комитету обороны Государственной Думы. Нас связывают очень давние и тесные связи. Мы очень ценим боевое братство вооружённых сил Российской Федерации, вооружённых сил Республики Абхазия. Мы глубоко чтим те достижения, которые были достигнуты в ходе Отечественной войны, и то, что сегодня Абхазия является независимым, самостоятельным государством, конечно, самая большая роль — это её вооружённым силам, которые тогда, в общем-то, и зародились. Ну, а сегодня вместе с моими коллегами, депутатами парламента Абхазии, мы бы хотели поговорить о тех вопросах, которые сегодня стоят в повестке дня, обсудить то, что надо сделать в первую очередь, и наметить порядок нашей дальнейшей деятельности для того, чтобы безопасность Республики Абхазия, безопасность абхазского народа была обеспечена в полном объёме. Ещё раз большое спасибо за возможность встретиться, и мы готовы к этой работе. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума афедералтә еизара аабатәи ааԥхьара ашәарҭадаразы ахеилак ахантәаҩы Андреи Картаполов. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба, атәылахьчареи ашәарҭадареи рхеилак ахантәаҩы Ҭемыр Шергелиа, адепутат Асҭамыр Герхелиа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Реизареи Аҳәынҭқарратә Дума афедералтә еизареи русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Ишәгәалаҳаршәоит, аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 1 азы Лаша Ашәбеи Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини. Аиҳаракгьы аиԥылараҿы изҵаара хаданы иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы атәылахьчареи ашәарҭадареи ирыдҳәалоу иактуалтәу азҵаарақәа. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа ргәалашәараҿы иҟазаауеит ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла аԥсуаа ирывагылан еибашьырц хатәгәаԥхарала абрахь иааз. Убарҭ дыруаӡәкын ҟабардатәи арԥыс Анзор Темирканов. Уи игәалашәара иазкуп уажәтәи ҳанҵамҭа. Аԥсны афырхаҵа Лиосик Цыгәба командаҟаҵаҩыс дызмаз ашьха мотоахысратә рота аибашьраан иалнаршаз ахәашьара даара иуадаҩуп. Аҟәа иаԥну ашьхақәа рыҟны акәын еиҳарак дара ахьеибашьуаз. Урҭ ргәыԥ далан Ҟабардантәи еибашьра иааз Анзор Темирканов. Иазгәаҭатәуп иара аибашьра ашьҭахь ара дшаангылаз, Гагра дынхон. Шықәсык уажәаԥхьа иԥсҭазаара далҵит. Рҩыза дыргәаладыршәарц ицеибашьуаз ыҟан анышә дахьамадоу Бзыԥҭа ақыҭан. Иахьа ҳазҭгылоу ақьашәан аҿы ҳашьа иоуп анышә иамадоу, шықәсык ҵит дҳацымижьҭеи. Абри аибашьра ианалаго мызк аҟара ҵхьан. Шубара ҳарҭ еицыз ҳрота ахьыҟаз 12-ҩык еицны дрыцны днеит. Хатә гәаԥхарала иааз, Нхыҵынтә, Ҟабардантә иаҳзааз аҷкәынцәа дрымуаны абра даҳзааит. Еиҳабыс дрыцын Муаедшор. Ааи, урҭ дара ирымоуп рстатус, добровольцы ҳәа рарҳәоит, хатә гәаԥхарала иааз, аха ҳарҭ убас ҳаишьцылт. 12-ҩык иҳацыз рҟынтә аибашьраҿы уаҩ дҭамхаӡакәа Анцәа ихьчеит, рҽыҵәахны ргәы ҭрысны акәӡам, ҳазшаз ихьчеит. Иҳәатәуп, аҳаҭгәын аиҿкаареи аибашьҩы ибаҟа ақәыргылареи иџьабаа шаду хаҭала иара ибзианы дыздыруаз Робик Оҭырба. Аҽны абраҟа еиқәшәаз ирҳәон, рҩыза рыԥсы цанаҵы дшырхамышҭуа. На войне он был лев, тигр, волк, вот такой. Он всегда чувствовал опасность, всегда думал головой, всегда был впереди. Это сейчас это избитая фраза, всегда он был впереди. Он реально всегда за всех болел. Это когда на разведку шли, когда выходили, когда уже работали, он всегда был впереди, он всегда где-то рядом, где-то впереди, где-то сбоку. Мы всегда знали, что он афганец, он был очень опытный человек. Анацәагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш аҷкәынцәа аибашьра аамҭа цәгьа ҳанҭагылаз иаҳзаарышьҭыз, иҳацхрааз, хашҭра рықәӡам. Ргәы иаанамгааит, абарҭ иахьа еибашьит, аибашьра еилгеит, аамҭа бзиа ҟалеит, арҭ ҳхашҭ ҳәа. Ҳарҭ иаҳхашҭран ҳаҟаӡам, иҭахазгьы ҳхашҭуам, зыԥсы ҭоугьы ҳхашҭуам, аӡәгьы ҳхашҭран ҳаҟаӡам. Самый активный, который был здесь, в этой группе, самый такой там, ну, прямо вот всегда на шарнирах, всегда вот как впереди, всегда вот самый подвижной, самый толковый. Так и до конца войны вот были вместе. После войны тоже вот постоянно звонил, спрашивал, там, пытался как-то вот собраться, сделать что-то вот общего там. Аибашьра аветеранцәа ирҳәеит рҩыза иҳаҭгәын ԥхьаҟагьы ахылаԥшра шарҭало. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҟны имҩаԥысит Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҟны акырӡа зылша рацәаз, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Ердынџь Аҭеиба игәалашәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын Ҭырқәтәыла, Голландиа, Германиа уҳәа еиуеиԥшым атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟнытә иааны иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Зажәеи зуси еимадаз, аԥсуа бызшәеи, ҳҵаси ҳқьабзи ирыхӡыӡаауаз, атәым дгьыл аҟны ҳмилаҭ рхаҿра аиқәырхара иашьҭаз, абас даргәаладыршәон ахәылԥаз аҟны ҳџьынџьуаҩ Ердынџь Аҭеиба. Уи аартуа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Ҭырқәтәылеи реимадара аус аҟны Ердынџь Аҭеиба акырӡа илагала шырацәаз. Гәылрыԥшь араион аҿы аус зуан, насгьы ҳара программас Гәылрыԥшь иҳамаз ақыҭақәа рҿы, иаҳҳәап, Мархьаул ақыҭа, Ԥшьаԥ ақыҭа, Бабышра ақыҭаҿы усҟан иахагылази ҳареи ҳаицәажәаны, ҳџьынџьуаа рзыҳәаны аҭыԥ алхны, дара инхарц, инҵырц иаҳҭахын. Убри аҩыза иара аԥсуа бызшәа гарц азыҳәаны, ԥсуала ицәажәарц араион азыҳәаны ааԥхьара иҟаҳҵаз, иахаҵгылаз раԥхьагылаҩыс, раԥхьа дивагылан иҩыз усҟантәи аамҭа азыҳәан Феридун Аҟәысба дызхагылаз ианеиҿыркааз Аԥсуа Хеидкыла Афедерациа аделегациа иааз убысҟан ҳа ҳаибадырит. Нас, хымԥада, иаҵшьҭуп 15-17 шықәса рыбжьара, иара ишыжәдыруа еиԥш, афедерациа адагьы иара Каилар ақыҭаҿы еиҿкааз ахеидкыла деиҳабын. Уи адагьы ҳусураҿы есымша, иамоузаргьы, аха мчыбжьык знык-ҩынтә ҳара аимадара бзиа ҳабжьан, ҳусура ахаҵгылара ду ааирԥшуан, аԥхьагылаҩысгьы дыҟан. Ердынџь Аҭеиба игәаларшәаратә хәылԥазы иалахәын иара хаҭала дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа. Иара убас Ҭырқәтәыла, Голландиа, Германиа уҳәа еиуеиԥшым атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааны иҟоу ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дара идырбан ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа Ердынџь Аҭеиба изкны иҭылххьаз адырраҭара. Шықәсыкгьы мҵӡац, абри азал аҟны, абраҟа имҩаԥаҳгеит аҵыхәтәантәи ҳаиԥылара акәзаарын. Сгәы иаанагодаз уи аҵыхәтәантәи ҳаиԥылароуп ҳәа. Ҳастудентцәа алархәны, ҳҿар алархәны Вадим имҩаԥигон, абра Умиҭ дыҟан, Фаридун дыҟан, абас ҳаԥсуа аҷкәынцәа, ҳахьӡырҳәагақәа, убырҭ рхыԥхьаӡараҿ Ердынџь Аҭеиба. Уи аицәажәара аҵыхәтәан иара убри ала ихҳаркәшоит, аҵыхәтәантәи иажәа акәзаарын иаҳзынижьит. Абра авидео аҟны Екатерина Бебиа иҭылгаз, иҭылхыз, иаҳлырбаз авидео аҟны ихықәкы хада далачәажәоит иара. Убас иҳәауеит: ара ҳара атәым жәҩан аҵаҟа амш ҳгоит. Ҳара ҳаԥсадгьыл ахь ҳхынҳәыроуп, иҳәоит, иркьаҿӡаны исҳәоит. Уажәы иара игәалашәара бзиоуп, игәаларшәарагьы бзиоуп, аха ушьҭа иԥсҭазаара далҵит. Игәы ҭынчхар ҳҭахызар, абра ииҳәаз ихықәкы хада ҳацныҟәароуп ҳәа сазхәыцуеит. Ердынџь Аҭеиба аԥсуа диаспора дырхаҭарнакын, аиҳабыратә маҵзурақәа ныҟәигахьан. Иара Каиалар ақалақь аҟны инхо аԥсуаа ркультуратә хеилак деиҳабын, иԥсадгьыл гәыкала игәазыбылуан. Ауниверситет аҿоума, ҽаџьароума, абри ауаҩ дуцны даннеилак, ихы рацәамшьакәа, сара уиаҟара сыздырам ҳәа, аха иҭәу, доуҳала иҭәу ауаҩы аҳәатәы зманы аҳәашьа иақәшәоз, иҿырԥшыгаз, уи ауаҩ, иузгәамҭаӡо мчык, гәышьҭыхрак, гәыӷра бзиак узныжьны, абас еиԥш ицоз, иара Ҭырқәтәыла ҳахьнеилакгьы, иахьакәзаалакгьы, ухы шьҭыхны сара саԥсоуп ҳәа уҳәаратә еиԥш ахьӡ ҳазҭаз, уа инхо, уи уадаҩуп, џьабаауп, аԥсуара ныҟәгара атәым дгьылаҿ, атәым жәлар рҟны, аха уи, ами ишысҳәаз еиԥш, дасу иуал, иҳақ ишәаратәы. Уи иԥсҭазаара далымгацкәа мчыбжьык аԥхагьы ҳаицәажәахьан. Игәы иҭан Аԥсныра, Аԥсны ааира. Аԥсыцәала данцәажәоз, ари иаҳҳәап, хәыҷык енергиа имамзар, аԥсыцәала данцәажәо, абри аелектрик иауз аенергиа иоуан. Избан акәзар, гәыла-ԥсыла бзиа ибон иуаажәлар, иԥсадгьыл. Аԥсуа бџьарс имоу ичеиџьыкоуп иҳәон. Ердынч Абуас абџьарқәа иман, иӷәӷәаны амч змоу, иламыс, ипату, ибызшәа. иԥсадгьыл иуаажәлар азы имоу агәыблыра, ичеиџьыка. Агәаларшәаратә хәылԥазы онлайн форматала далахәын Ердынџь иашьа. Ҳџьынџьуаҩ Ердынџь Аҭеиба иацтәи амш ала ихцәажәара рцәыуадаҩын еизаз. Ердынџь Аҭеиба сара иаб иашьа иԥшәма сара саб диаҳәшьан, аҭынқарагьы ҳабжьан. Ахәыҷы изнеишьахазын, аиҳабы изнеишьахазын, аԥҳәыс изнеишьахазын, Ердынџь Аҭеиба иԥсраҟын ҳаҟан, ара иззымдыруа ижәдырит, абни иҩны ижәбаз 300 метр ашьҭахь дышьҭоуп. Ердынџь Аҭеиба аӡә дыԥсуеит, ихы даԥхоит, аӡә дыԥсуеит, ижәлар дрыԥхоит, аӡә дыԥсуеит, иҭаацәа дрыԥхоит. Уакәымкәа ара зегьы дҳаԥхеит, абра зегьы ишәо, ҳара ҳгәы иахәеит, ҳгәгьы рҭынчит маҷкы. Сусура аганахьала лассы-лассы Ҭырқәтәылаҟа сымцалоз, абри ара дахьынхоз Каелар ақыҭа знык-ҩынтә снеихьан. Ашьҭахь ари сызцыз Аԥснытәи аделегациа уа, нас, инамгакәа, иҩны пату рықәымҵакәа ахаангьы ҳаимыргьежьӡацызт. Сара уажәы Ердынџь аби дахьынхо здыруеит, сара амҩа шәсырбоит анысҳәалак, иџьаршьон, бара Аԥсны быҟоушәа аԥсуа қыҭаҿы ара бааӡазшәа ишԥабдыруеи ҳәа, избанзар убыс дыҟан, иара убыс иҟан иҟазшьа, иара иҩнаҭа еснагь Аԥсны ҳзы ашәқәа аартын. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Ердынџь Аҭеиба иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп ҳмилаҭ рзы. Иара игәалашәара наунагӡа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы иаанхоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә еизара изамҭанытәыз аилатәараҿы ақалақь ахада Беслан Ешба идҵала 2022-тәи ашықәс абиуџьет аԥсахрақәа алагалоуп. Абри атәы аанацҳауеит ақалақьтә еизара апресс-маҵзура. Аҵарадырра ахырхарҭала аныхтәқәа ирыгырхоуп. Убри аан ахәыҷбаҳчақәа ирзарбаз 4 миллионки 580 нызқь мааҭ иацҵоуп. 15 миллион мааҭ аргыларақәа рзы иазоужьуп. Уи иабзоурахеит абиуџьет ахашәала инацҵаны иахьынагӡахаз. Жәымзы ирылагӡаны ахашәала 118% инацны инагӡоуп. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ихьшәашәарахоит, ақәа леиӡом. Уахынла 4-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.